Kadigiti kakailyak iti Leo Marcos, Ilocos Norte, ken dagiti isyu amin nga dumdumngeg naimbag nga malen tayo amin. Bunamampay iti amin agyamanak ni Apo Diyos iti panangipalubos na kanyak nga agserbi kadagiti umili. Kastamet iti panang protection ken awan sardayna akararag digiti spiritual leaders tili a Marcos. I can do all things through Christ who is strengthening me. Paset tinasantuan a kasuratan iti Pilipos chapter 4 verse 13 nga mangitited kanyak iti panakaidalan nga mangdalyasat iti nasamek nga danat ti politika nga misumet iti mangited kanyak iti kundaway nga mangipaneknek nga adda tinamnama iti ili a Marcos. Ipaluid busiman nga rod kakabsat nga ipablag ko kada kayo dagiti innak naramidan kastamet dagiti napadasak ngayon napasaran ken karit ngayon naparmek kabayatan itinag panagtakem akasama tili. Pacheck ang masapul titunggal maysa kada tayo. Nga mamuan tapno may impormaran tayo gapuanan na akas maysa pamilya palubos yuman ngarod kakabsat nga pablako kada kayo dagiti nak naramidan kastamet kadagiti padas ngainak napasaran ken karit ngainak naparmek kabayatan iti nak panagtakem nga kasama iti ili iting ungutan tayo nga Marcos. Pacheck nga masapol tunggal maysa kada tayo nga mamuan tapno may impormaran tayo akas may sa pamilya datayo ti kangrunan nga bibinadang nga mangsuporta kadagiti arapap ken sirmata tili tayo a Marcos. Ito muna nga sa nga gasot nga aldaw itinak panang ngidaulo ket pudno nga narikot ti panakaysad dagiti mismo anapudno a programa iti gobyerno iti maysa nga ipampangruna. Nasken launay tinak panaki taripnong kadagiti department heads kastamet kadagiti nang mangibagi kadagiti na dumaduma pay abineg wenno sangay ti maysa a departamento ditoy nga naidasar ti amin a concern ken issues ket isu ti nagbalin nga pundasyon ko akas pangibasarat kadagiti serbisyo may danon kadagiti sumarsaruno nga aldaw tinasayat nga pinakibinulig ko kadagiti kameng ti Sangguniang Bayan nga isuda digiti kabadangak nga mangipasdek iti nasayat nga panaki rienda ti gobyerno lokal ket maysa pay digiti pagpagrunak kasta resulta 131 nga resolution na ipasa ken na namungan na iraman dito yan digiti panakakid daw ti pundo para kadagiti proyekto nakid daw ti Sangguniang Bayan iti gobyerno provinsyal iti rehiyon ken kastamet 10 iti national tapno nang nayunan da ti agkurkura nga pundo ti gobyerno lokal. Ti pagsayatan na ket insigida nga
Simabet ti araraw tayo iti Early Child Care and Development Council ti panangitid da iti 2,500,000 pesos para iti panakapasdek iti National Child Development Center agraman dagiti nasken nga ramramit daytoy may patak der daytoy may patak der nga pasdek ket may patak der iti Barangay Lidia kastamet at sinumbata met ti ununoy tayo kakailyan ti Philippine Charity Sweepstake Office nga nangidonar kadigiti na dumadumang ag-agas nga naibunong kadigiti agkasapulan nga kailyan tayo. Ken ururayan tayo ti panakay deliver ti kabarbaro nga ambulansya nga naikari kada tayo nga maited iti kabiiten a panawen. Dua nga di mapagsanan nga ordinansya sa iti naipasa iti konseho. Maysa ditoy ti deklarasyon ti kada umuna nga Biyernes ti bulan ti Disyembre nga kasparada dagiti parol iti ili tayo. May palagip nga imunan nga insayangkat dahil dati nga gayem tayo nga mayor Arsenio Agustin tapno intayo sarabwen ti tiyempo ti Paskwa babayan ti panagramrambak ti may sapay ket ti ordinansa iti panakausar dagiti dua nga rice reaper machine nga ginatang ti gobyerno lokal ti Pondo ti RH 7171 ket ado nga manalon ti maparuburan gapo iti nabababa nga bayad ti serbisyo na. Iti panakakolekta dagiti buwis napabilig iti panakaipakat tilinteg iti collection ti buwis nagsubli metlaeng akas serbisyo kadagiti tattao. Numapay agpaiso nga nakadado pay dagiti nasken nga ramiden nga makita tayo nga dakkel iti pagbaliwan ti collection ti buwis babaen iti paningipakat iti ngipen tilinteg ngawan ti pagbutngan ken panagamak ken mapaboran ken awan met nga root iti may langlangi wenno may kuskuspil. As early as August, we have cause for the immediate release of the RA 7171 and RA 8240 funds from the LGU share of Virginia and Native Tobacco. Excise tax amounting to 91,076,503. Right after the guideline and its utilization by the Department of Budget and Management, the RA 8240 fund was programmed for the following: procurement of fertilizer for tobacco and palay amounting to 2,900,000 pesos. Training and techno demo farming amounting to 41,536 pesos were allocated to capacitate our farmers of agricultural technology. Ti infrastructure nga proyekto ket napunduan manipo dito pundo nga gapo iti RA 7171 ket naidaydayan kadagiti amin nga barangay iti ili tayo. 19 million pesos was allocated for Barangay Mabuti, 12 million for Barangay Lidia,
5,600,000 for Barangay Imelda, 3,634,167 for Barangay Escoda, 13 million for Barangay Fortuna, 5 million for Barangay Pacifico, 5 million for Barangay Santiago, 3,500,000 for Barangay Tabukbuk, 3 million for Barangay Ferdinand, 3 million for Barangay Elizabeth, 2 million for Barangay Kapian, 7 million for Barangay Dakiwag, and 3 million for Barangay Valdez. Additional project that was funded under RA 7171 is the procurement of farm machineries, total of 15 units, multifunction cultivators, amounting to 1,500,000 for both tobacco and palay farmers. And other separate source allocation is from the Department of Agriculture, amounting to 5 million for the concreting of farm-to-market road at Sitio San Julian, Barangay Escoda. Likewise, are other ongoing projects such as construction of protection dikes along Padsan River and flood control projects at Barangay Escoda and Tabukbuk. I also requested the DPWH that a top of the dike will be made as an alternative access road where two vehicles will be able to meet together, and it's now being implemented. Another one is the road widening and concreting of local access road leading to Madungan Dam, funded under the Department of Tourism and DPWH. When I was informed that there was a pending request of the late Mayor Arsenio Agustin for the construction of bridge connecting of Barangay Dakiwag and Tabukbuk, I took the initiative to follow up, and its realization is on its way. More so, we have availed of the local government support fund from the budget of the Department of Interior and Local Government, amounting to 37 million pesos for the construction of other local access roads of the municipality, and it's now being reviewed at the DBM Central Office. Marcos Town is indeed blessed with the intention being provided by the provincial government. To note, we are recipient of a 25 million pesos projects from the Department of Environment and Natural Resources for the establishment of a plastic recovery facility, which supports our battle for a plastic waste-free community, generates income and livelihood for our less fortunate townmates. Our town has always been a victim of natural calamities, so that when Typhoon Ineng devastated the province, Marcos was reported with a great agricultural damages. With the assistance of the provincial government, we were able to provide highly valued seeds and fertilizer to our farmers. 3 days before the landfall of Typhoon Ineng, Two Neros Foundation distributed food packs and relief goods to every household for the 13 barangays, and followed by another relief operation with the DSWD for the reported severely affected household. The great impact of the typhoon to farmers were taken into a more intensified campaign for crop insurance program. On disaster preparedness and resiliency, we have conducted basic life support training for barangay health workers, barangay official, Philippine National Police, health providers, and the Bureau of Fire Protection.
as they are our emergency responders. The basics command system training was also participated by all municipal officials and members of the municipal disaster